Hey everyone, welcome back to Blue Reflection. I had a really emotional day yesterday, so that's why there was no video. But we are still continuing the journey, and we have a new thing in Akko's journal that we're going to read. Is the trio disbanding? The magical girl trio is on the brink of a breakup. The horrifying truth has been revealed. Magical girls Yuzuki and Lime have been dead since they arrived at this school. More horrifying still, it seems that they will disappear if the next Sephira is defeated. Should that happen, the magical girl trio will be over by default. As their devoted scribe and friend, words cannot describe the sadness I feel. There must be some alternative. Dear readers, let us never give up hope until the end. Until the very end. Oh, crap. That was sad. Oh, man. I'm still feeling the effects of yesterday, too. So, if I don't sound as cheerful today, I'm sorry. And, my back is, like, killing me right now. Oh. Okay, so I have to go to the rooftop. But it seems like everyone wants to talk to me, so let's go talk to our friends. You're the over there. All the friends we made along the way. Daijoubu? Akirakani tsuyugari yuwarechatta wa. <笑>見逃しに悩んでる風なのに超へこんでるのに。けど本人は隠してるつもりだろうから指摘しちゃダメだよね。なんて気遣いできる私マジいけじゃん。ふみよ。ほら元気出してね。漏れてる上に最後の発言のド直球だね。 けど、ありがとう。少し元気が出たよ。それは素直に喜んでいいのか困る反応なんだけど。でもそうね。白井さんはそのくらい真っすぐ考えた方がいいと思う。ゆずさんとライムさんが原子を倒したいと願ってる。それは Okay, so you get fragments from them too. I did everyone's, I'm just ignoring that. I did everyone's, bond up to maximum. So, we get, like, special fragments. And special scenes, because it's different if you don't get them up to maximum. そう。 原子を倒した後、記憶を取り戻す方法。え？だって最後の原子がいなくなったら全部今までのことを忘れちゃうんでしょ。だから思い出す方法を考えてるの。忘れないようにする方法じゃなくて。そっちはどうしようもない気がするんだよね。 倒したタイミングで消されるって明言されてるわけだし、ならいっそ忘れちゃう前提で考えた方がいいのかなって。アコらしいね。そう。でもそういうの前向きでいいと思う。白井ちゃん、安心して。
ジャーナリスト魂をかけて、私は記憶をなくしても、この真実を語り継いでみせるから。Oh, that's true. You just write it down. I think this is Sarasa. Yep. Our first. Nope, I think she was our second. I think Sine was the first.どうしたらいいのか。原種を倒したら世界は救われるのかもしれないけど、ユズとライムはいなくなっちゃって怖いの。二人がいなくなるのも、記憶をなくすのも、すべてがなかったことになるのが。それは違うんじゃない。確かに記憶はなくなるのかもしれない。ひな子のリフレクターとしての記憶も、私たちの思い出も。でも今なら未来を信じられるはず。こうして分かり合えて、バレエがなくても輝けると分かったはず。ユズとライムのおかげで未来を信じられる。私は信じてるわ。記憶がなくなっても、私たちはこうしてまた仲良くなれる。そしてひな子も今みたいに輝けるエトワールになれる。決めるのはひな子。私たちはそれに従う。けど、後悔しないようにね。ありがとう、サラさん。I think this is... Yep, you and you. まだ決めきれてないの？うん。私は少しわかるよ、ひな子の気持ち。理科から陸上に誘われた時に、少し似てる。相手が自分のことを考えてくれてて、きっとそっちの方がいいって分かってても、本当にそうする意味があるのか、自分にそこまでの価値があるのか。けど、こっちにはこっちの都合ってものがあるっての。理屈ではそうだって分かってても、そうするのがいいって分かってても、できないことだってあるじゃん。感情が必ずしも、それについてこないこともあるっていうかさ。Feelings are tricky, tricky little devils. だから、私はこのまま原種にとどめを刺さないってのもありだと思ってる。え？本当に？うん。そっか。けど、ひな子はそう思ってないんでしょ？そうじゃなかったら、今の私の発言に驚かないと思う。ひな子は自分のやるべきことを分かってるんでしょ。ただ、それがしんどすぎる選択だから、戸惑ってるだけなんじゃないの？私から言えるのは一つだけ。後悔しないように。Okay, got Kaori, now we have to talk to Rin. Oh wait, her name's Shiori. Rin's outside. Just wait, I'll go search for Yuzu-chan and Lime-chan. What happened suddenly?最後の戦いなんでしょ？だったらせめてこの間以上に可愛くしてあげたいから、髪をバッチリ決めてメイクもして、すっごく可愛いコーディネートをして、女子力最強にしてあげるんだから。
I like how everyone's like helping in their own little way. Everything's about regrets. Okay, we got Shiori. Sine's up here. Oh, she's crying. She's so precious. Oh, she's making me tear up. Okay. That's all for school building, except for the rooftop, but that's gonna advance the story. So, are you someone I need to talk to? Yes. Hinako-chan, どうするか決めた?まだ。私。Why did I think your name was Ren? 私は、ゆずちゃんとライムちゃんの言うこと、聞いてあげた方がいいと思う。え?だって、二人ともずっと悩んで決めたことだと思うから。二人とも、それが自分たちの、みんなのためだと思って決めたんだと思うから。リコ。だけど、最後に決めるのはひなこちゃんだよ。Again, ライム。それを望んで、ゆずちゃんとライムちゃんは打ち明けたんだと思うから。ひなこちゃんに自分たちの気持ちを分かってほしくて。自分たちの気持ちを分かってもらった上で、ひなこちゃんに決めてほしくて。まだ時間はあるみたいだし、少し考えてみて。いつでも相談に乗るから。ありがとう。Okay, I think that's all for field.Courtyard, I know Kay and... No, it's just your hero. I think. What's up? Yuzu-san and Lime-san disappeared.
がとう。ひなこさんも自分のしたいように、それがみんなの願いだと思うから。To you, you are a precious, precious gem. Okay, Rin is over here. まだ決心がついてないの？なんで笑うの？ごめんごめん。最初に会った時とは立場が逆だと思って、おかしくなっちゃって。最初ってリンの告白の相談のこと？あの時きなこは私に言ったよね。まずは動き出さなきゃ何も変わらないって、今回のこともきっと同じだよ。まずは動いてみること、いろんな人に話を聞いてみて考えること、そうすればそのうち答えは出ると思うよ。いい、ほらもっとみんなと話してきて。 Well, I talked to everyone except for Kay and the savant person. I think that's all. Yeah, just Kay left.見え切らないな。なんか昔の白井に戻ったみたいだ。Oh, Mao as well. 初めて喋った時は今みたいに自分を何一つ信じられないって顔して、最近は全然違ってたけど。それはそうかも。ミューズとライムのおかげで私は変われたんだと思う。リフレクターになって、みんなのフラグメントに接して、バレエを通してでなくても、けど、二人がいなくなったら、また私は。それは違うんじゃないか？リフレクターとかフラグメントとか、ユズキとライムのおかげで変われた部分もあると思う。だけど、それは白井自身が頑張ったからだろ。もっと自分を信じなよ。ユズキとライムが信じてくれた自分のことをさ、その上で決めるといいさ。白井があの二人のためにできるのは何かをね。そうだね。ありがとう。Oh, I love Kay. Okay, now I think that's all of the regular people. So let's go to the rooftop. Hold on, let's put on these fragments. Alright, that took longer than I anticipated, but now we are going to go to the roof.As soon as we go to the science club room, because I forgot about this chick. すまなかった。え、いきなり何？ユズキとライムのことだ。元はといえば、私が二人を追い詰めてしまったのが原因かもしれない。マオの一件の時、私が黙っていれば、二人は真相を語らずに済み、我々は気づかぬうちに危機を切り抜けていたのかもしれない。そうすれば君も
こんなに苦しめなくて済んだのかも。そう思うと。それは違うよ。確かに真実を知っちゃったことは苦しいよ。でもきっと何も知らなかったらこうだが、そのことすら忘れてしまうのだろう。だとしてもだよ、たとえ忘れるのだとしても、事情を知らなかったら二人の本当の思いを聞こうとも思わなかった。なんで黙っていたのか、どういうつもりだったのか、もしかしたら何かの奇跡で記憶が戻るかもしれない。 We got again. What was that face, Inako? な、何？いや、表情が暗いので心配していたが、大丈夫そうだと思ってね。多分君は自分の中で導いた答えに、あとは決断につながる最後の一押しさえあれば、まあじっくり考えるといい。と言っても残された時間はそう多くなさそうだがね。ユリ、うん。Okay, got Yuri's fragment.Alright, let's go up to the rooftop. And it's Mao. I think that's Mao. こんなところで何をしているのよ。Mao。何を悩む必要があるわけ？負けたら死ぬんだから。勝つしかないでしょ。いや、あなたが負けるとこっちまで死ぬことになるの分かってるわけ？分かってるよ。じゃあその力を私によこしなさい。そうしたら私が代わりに戦ってあげる。まああの二人は消えちゃうだろうけど。いえ、いっそ先にあの二人がいなくなっちゃった方が戦う覚悟が決まるかしら。マオ、なんてこと言うの。二人が、ユズとライムがどんな思いで。それを今のあなたが言うの。原種と戦っても倒せない、仲間に勇気づけられても心を決められない、そんなあなたがあの二人の思いとやらを考えているって言えるのかしら。それは仮にこのままずっとあの原種を倒さずにいたとしましょう。そうだよ。そうすれば二人ともずっと一緒に。幻の中で生きるの？それが現実じゃないと分かっていながら。それにそうこうしているうちに私たち以外の人間が滅ぼされたらどうするの？全世界の人間が原種のせいでおかしくなったら、そんな状態のまま世界を維持できると思っているの？やめて！分かってる！そんなのは分かってる。分かっているなら、ちゃんと前を向きなさい！ I always think she's gonna slap someone.あなた、前に言ったわよね。みんなの思いを信じてるって。今のあなたはどうなのかしらね。それは…いつまで甘ったれてる気？もう今残された選択肢は二つ。あなたが原種を倒してあの二人の希望を叶えるか、原種に殺されて絶望の中で死ぬかのどっちかなのよ。選びなさい。
あら、二人だけで戦うつもりかしら。そりゃそうよね。大切なあなたを守りたいんだから。あなたはどうするの？私は…そんなの…決まってる。二人はいつだって、私のために動いてた。そして今も…私はみんなをこの世界を守るために戦おうとしてる。自分たちの命をかけて。なら私が二人のためにできることは。まったく世話の焼ける。I agree, Mao。今回だけよ。We got Mao's fragment, so let's put that on. I don't know what to put it on, but change his equip skill. Okay, cool. Alright, so that's all that's going to be for this episode. Next time, we are going to play.Tepereth? I forgot its name. But we're gonna fight that. I probably will, like, do a flash cut because it's the same battle as the last episode. Or the last battle with him. So then we can continue on with the story. And if you like this, there's a whole playlist of this game. And I would actually, if you want to play this game,pick it up now because it is quite rare, so it might be one to hold on to, especially with the second one coming out sometime. But anyways, as usual, as always, this is Puppy. Bye!